Turas Scoile. Laurin Pictiúr sé leis an rang faoi thoras Scoile. Bhí fún go leorach dul thar lear go dtí áiteach cosú le páras agus an roimh. Theasta ó dhaoine eile dul a Scoile a rinne nollag. Bheabhra an Pictiúr sédóibh gur a turais gan sóirtin anchostasach agus gur a tealla áirithe faoi rú ag gúlú eicnáimeachta. Bhil sé turas chuig campa achtriachta. Bhí gachtain is ásta leis sin agus d'imime siad leo go campa achtriachta a Gunamara caicís ina dhé sin. Bhí lóistíán do chalíní agus do wachalí, níor a insint bhéil áileach na dúthaí. Bhí cúpla láidin chéad sco acu sa champa, níor a éon dá lá mar a chéile. Chúisiad ag rothaíocht, caiaceáil, surfáil, rópadóireacht agus ag siúl. Bhí sé tuirseach tríochta tnáite I níoning níomhachtaí ar fad. Chó riint go na daltaí a rianadóireacht agus bhí sé an simúl. Chó daltaí eile ar chúrsa ionsaithe agus bhí sé an díon. Bhí orú ann frasnó, bhí siad floch báite ach ba chumaló. Bhí chun gabhra rósta acu gach ihe a rinne síre. Bhíoh siad ar fad a ggéire I scíalagan. Bhíoh cuid acu I léamh, daoine eile a casa ceoil agus bhíoh riint daoine I déachach ar an telefís. Bhí siad an bhrónach a fágáil a champa. Nuair a díl siad bháile, díire a dismathirí díobh, cén chuir an cuasa. Dúirt siad go raibh sé go hiantach agus go raibh an bhuachas a dul go na múntúirí. Bhí cúpla duine go raibh sé níos fearr ná turas thar lear. Bhí siad ar fad tuirseach tríochta tnáite.